бір болмайды. Барлар бірді әпсілай, ұтырашы дәжен әсен ұсар. Бүні бәлікке толмайды. Кеттік! Сегіріп-сегіріп дейін жүрдегі ұсырмы жүрген. Аба бейінші! Кеттігі сәлемді! Шаларда я на пава, эмине дуже сидене.
тәжірибелеріміз, құрметті достар, енді мен сәкінеміз дұрға шақырасы келі. Шушы концерт программамызды сізге әзірлеп, біз анарға таянып, анарға ұшанып, біздің құрылығымыз, біздің әне құрылығымыз дейілді қазір біз. Әйтірге болдырамыз құрыланып, бітіп Ресейді әшәуші татарларының құрылығы десек де болар. Еңдесеңіз бәрдавы ел. Бітіп татар дүниясы үшін, бітіп татар ғайласы үшін янып, кейіп, қайғырып әшіп татарға кішіміз бар. Чувашстанның һәм Татарстанның атқазанар мәдәниет қызметкері. Чувастан татарларының бітіп мәдәни мектебінің рәйсі Фәрит Абдуллаұлы Гүмәдинов. Ассаламу алейкум, құрметті милләттәшләр, қардәшләр, чынында ара әлемін ерак түгел, инде дә 800 километр. Біз инде аны тең қата кешке сейде шыққан едік, рахаттанып, сызғыртып, келіп жеттік, мектебен ертеңгі жетінші жартыға, әз сіз көп уақытта ұйықтап жатқансыз. Мақсатымыз бір, бұл бірден сізді көру, екіншіден өзімізді көрсету, әсіншіден ең заттысы, ең мүхімі мәрші балаларға мәскерді көрсету. Сіз балалар жылағанда бейгенде сіз күнгілден адамы сізді бүтән тұтырамайсыз, рәхәттен бұл шаттығыз, рәхмәт еттіңіз. Сонда аларның тігі туған тілімізге, туған мәдениетімізге, туған халқымызның жер бүйілеріне, мәхәббәтіне, нашындай кешелердегіне ұятып бұлған. Алар түрелер, сізелер қайығына басталар да халық өзінің жер бүйілерін жарата екен. Міне, сізге келеміз деп, алар үнді кенетіні. Әгер күнделік дәріске келгенде, деге стимул болмаса, алар бәлкі шылай жыламаслар да еді, білмесілер да еді. Так что, Аллаға шүкір, біздің сондай балаларымыз бар, біздің сондай мүмкіндігіміз бар. Міне, бұл балалар алдағы рәттәмін тамшан самыды. Май айында Алла берса, өздерінің яшешләрі яна, Түркияге, Анталияға, Спарта шәһәрләріне китәләр. Анда енді белгілі мишәрләрінің, біз енді татар барымызда, но шылай да тірлі татар бейді. Шылай тірлі татар болып, сонда бір зор букет болып, ұлы татар болып яшау өзі бір бәкет бейді. Міне шылар, алар енді Түркияда көрсетілер, міне мишәрләрінің сондай аутентик жыр бүйілерін. Так что біз сізге барысында біз рахмет. Тағы да рахмет белгілі Илдусқа. Илдус мына келгенде өз жасында кішкене бала еді. Әбігі мына өзінің баласында бейі жырлай. Өмір өте, но заяға өтмей. Милләтке, өзіне, ғайләге, елімізге файда етті. Актив рәвіште өте. Так что ол сізде де көп. Мен білем, нашушы учреждениеда біздің көп кіне, біздің дұстларымыз, Зәмзәмия болсын, әмі башқалар болсын. Һәр жерде өздерінің коллективларын болдыралар. Бүтін дүнияға тараталар татарның мұңын, татарның сондай матурлығын. Әл мына шушы янында мен шауқтарды Шолпы шәһәрендә мен Әлфия Шәмсетдинова. Мен Шолпы шәһәре бізге тағын дәрдім. Біз анда ел сайын шушы ансамбльдім. Әлі бұл біздің ансамбліміздің бір елішігіне. Әлі біз қалыларымыз бар, тағында кішкенелеріміз бар, тағын бір ғырыпы да бар. Міне, ел сайын анда келіп, рәхәтләнім халқымызға өзімізді күшәтейдік. Аллах өзіне рәхәтләнім қабыл етілділәр. Міне, сізге білген, әлі бірінші тапқыр, Илдус, ішілік мен? Премьеріні. Біз алып келдік сізге бірінші тапқыр премьері. Қатты әлі ұрмайда жиғамады қәлімізді. Аның ұл премьер...